Noticia de último minuto. De esta manera es como algunas de las celebridades y los famosos del espectáculo han despedido mediante publicaciones en redes sociales a el rey de la canción ranchera, Vicente Fernández, quien lamentablemente falleció el día de hoy, domingo 12 de diciembre del 2021 a los 81 años de edad. Esta noticia y esta información fue oficialmente compartida y publicada a través de las redes sociales oficiales de Vicente Fernández, mismas a las que su equipo de trabajo y familiares tenían acceso para emitir diferentes tipos de comunicados relacionadas con las diferentes actividades laborales y personales de Vicente Fernández. A continuación les compartiré algunas de las publicaciones que celebridades y figuras públicas han compartido mediante sus redes sociales despidiéndose de la leyenda mexicana Vicente Fernández. Este fue el comunicado que escribió nuestro presidente de la República Mexicana, Andrés Manuel López Obrador, a través de su cuenta oficial de Twitter. Transmito mi pésame a familiares, amigos y millones de admiradores de Vicente Fernández, símbolo de la canción ranchera de nuestro tiempo, conocido y reconocido en México y en el extranjero. La selección nacional puso lo siguiente: y seguirá siendo el rey. Gracias por tu música y la voz que siempre acompañará a todos los mexicanos. Descansa en paz, Vicente Fernández. Enrique Bunbury colocó lo siguiente en Twitter: gracias por todo, gracias por tanto, Vicente Fernández 1940 al 2021. Esto acompañado de una fotografía de Vicente Fernández. Florinda Mesa escribió lo siguiente: mexicano hasta la médula, falleció el 12 de diciembre, que la Virgen lo reciba y lo lleve al cielo. Descanse en paz, Vicente Fernández. Lucero escribió lo siguiente: siento la partida de mi tan querido Vicente Fernández. Deja un enorme hueco en mi alma y en la de todos los mexicanos. Haber compartido tantos momentos con él es mi gran alegría. Sigue volando, Chente amado. La Virgencita de Guadalupe ilumina tu camino. Abrazo a tu familia. Marcelo Ebrard escribió lo siguiente: mi más sentido pésame a Gerardo Fernández, hermanos, familiares y amigos por el fallecimiento de don Vicente Fernández, gran figura de la música mexicana y enorme personalidad contemporánea. Descanse en paz, abrazo a la familia Fernández. David Faitelson publicó lo siguiente: sin doña Carmen Salinas y sin don Vicente Fernández, nuestro mundo se ha quedado sin una buena parte de inspiración, talento y gloria. Permanece inmortal su legado para con el pueblo mexicano, que en paz descanse. El Capi Pérez escribió en Twitter: creo que hoy es obligatorio empedarse escuchando las canciones de Vicente Fernández, no hay de otra. La jefa de gobierno de la Ciudad de México, Claudia Sheinbaum, a través de Twitter escribió: hoy despedimos a Vicente Fernández. Su inigualable voz y canciones son un legado musical para la cultura popular. Mi pésame a su familia, amigos y seguidores, que descanse en paz. Susana Zabaleta escribió: nos ha dejado último de los clásicos de la música ranchera, pero su legado siempre estará vivo en la historia de nuestro México. Mi abrazo a toda la familia de don Vicente Fernández. Evo Morales escribió: lamentamos el fallecimiento de un gran exponente de la música tradicional mexicana y orgullo latinoamericano, Vicente Fernández, quien nos deja en el corazón y en la memoria sus inolvidables canciones. Nuestras condolencias a su familia y al pueblo mexicano. Ana Marín escribió: mis más sinceras condolencias a la familia Fernández, que en paz descanse. La cuenta de Panteón Rococó en Twitter escribió: hasta siempre don Vicente Fernández, máximo respeto y admiración a la trayectoria musical del Charro de Huentitán. Abrazo solidario a la familia. Carlos Rivera publicó en Twitter: se nos ha ido nuestra última gran leyenda de la música mexicana, el rey Vicente Fernández. Seguro que ha llegado al cielo cantando con mariachis para darle serenata a nuestra Virgen de Guadalupe. Abrazo con mi corazón a toda su familia, especialmente a mi querido Alex Oficial. Patricia Armendáriz escribió en Twitter: con Vicente Fernández se va un pedacito del corazón de México. Son de las personas que no debían fallecer. Mis condolencias sinceras a su familia y a México, que en paz descanse. Emilio Azcárraga publicó: hoy nos deja un grande, descanse en paz Vicente Fernández. Un abrazo con mucho cariño para su familia. Estas son algunas de las publicaciones que podemos encontrar en redes sociales de la manera en que celebridades han despedido a Vicente Fernández. Recordemos que aún hay millones de publicaciones más que se pueden leer. Descanse en paz Vicente Fernández. Mr. Tendencias se despide.